Tamong nai kaitini soy korang nini ani aro recorded dongke. Abo to helangsa kokya wanama simsa kumama simsa kokse. Je korang bai osungsar ha joto snamdago wan subdi abo bisik tamong iman. Abo borokni korang haya abo no pan abo no kaitu se. Abo ni bagui o korang no o kaitu no kathar kaitu no keu phano khorok sa phano recorded khai sogui toni manglak sini unlimited maniyo. Abo ongise manya. Kaya te kaisa kaitini korang le recorded tongo. 다이앤 비컨에서 다이앤 비컨 제품 I love you so much. Now I'm in that pain. Now I'm in that pain. I want to go to heaven with you. With you. 티커니스 다이앤. Yes. I miss you so much. I miss you. Sabani korang saide manka in ama kaitini korang no. Ama kaitini mokol pularo a korang no knaoi mungsasik hamari de man. Ihi kisapanu ya o korang se sugya request klaitongo kha kipildi dikonji sing baksa ke suknao thangnai pia a dikonji kha se kipilya bisik se phan kurui saide manka bisik se sugya node nukha khoroksa borno se kha kipili manya request klaibo ning ama kaitoni ukologo rikthari jora langma phala bebakno kamare uitongo Ufrojani o langmano ya karai mol brombroni morkini horok lailangno saimandik lak bisik se riksong nini o langma khake filsidi tirino jora o masia patra diari patrani yakni o amani khorangno khanaoi ang kungpilani khorang se muitu mano knainedi kungpilani khorang bomahai Aha, basic se khanato basic se kutui omahai korang te borok manai khaksangma manmahai muktu se thangpai mahai basic se khanato pungpilani korang te basic se bolailai rasablai koni korang notui phia pungpilani tomungle basic se hamya basic se kha buthanai se borni tomung khoroksa pano abono saibo manya naituibo naiya naidi borni tomung bahai Omahaino ama kaitini korangbo ko kutui sawo Bible soi ko khaike phunugo care khlayo online khlayo local pastor ni silai kaham haike phunugo phia tomungle pungkilani tomung haise Buini bothobo thango puila budui tiyo ulabo khumpayo tei a soi bothokni busarokhe morkeo khiklai horjago yang bumakhe saibo manya sabo tamo oitongka saboni butuiba oitongka Aboro gongkha muktui thangjak Kristani tomung muktui thangjak miriknani tomung Jorao sisaya khele nini mothao ama kaitini tok Almighty God ni tok kerong rakhoknai roni tok phai budui ti klangano khobor hamya hinke obono baksa ni mothao already budui ti sa tui ni se tui klang thangka Thomas sisasidi Kristoni pohor dini saka klai phaikya Masia patra diari patrani yakni katirani kaito norok jotono hamari khaitun subathung Amen.